आवाज आ रहा है तो उनको म्यूट कर दो। Hare Krishna everyone. We are going to learn a new text today, very wonderful text, Bhaja Govindam by Adi Shankaracharya, where he is giving the ultimate purpose of life, remembering God all the time and reciting his names, okay, in a different way, and how we should shy away from the material world and desires. Beautiful shloka. So we will start today right away from the first shloka. So all of you repeat after me. Bhaja Govindam, भज भज गोविन्दं गोविन्दं Bhaja Govindam, भज भज गोविन्दं गोविन्दं Govindam Bhaja गोविन्दं गोविन्दं भज भज Moodhamate. मूढमते मूढमते। Take the next one also. 1 minute. It is 2 lines. Next shloka also you just take. Two lines. Yes. Then thereafter 4 lines. Samprapte सम्प्राप्ते सम्प्राप्ते sannihite सन्निहिते सन्निहिते काले काले नहि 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 रक्षति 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 डुकृङ्करणे दुःखकरणे। दुःखकरणे भज गोविन्दम् भज भज गोविन्दं गोविन्दं भज भज गोविन्दं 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 भज मूढमते गोविन्दं भज गोविन्दं भज मूढमते। मूढमते सम्प्राप्ते सन्निहिते काले सम्प्राप्ते सम्प्राप्ते सन्निहिते सन्निहिते काले काले नहि रक्षति डुकृङ्करणे नहि नहि रक्षति रक्षति दुःखकरणे। दुःखकरणे भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते भज भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। मूढमते संप्राप्ते सन्निहिते काले नहि रक्षति डुक्रन्करणे सम्प्राप्ते सम्प्राप्ते सन्निहिते सन्निहिते काले काले नहि रक्षति दुःखकरणे। दुःखकरणे एंटायर श्लोका भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढ़मते संप्राप्ते सन्निहिते काले नहि रक्षति डुक्रन्करणे भज भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज गोविन्दं भज गोविन्दं भज मूढमते। मूढमते काले सम्प्राप्ते सम्प्राप्ते सन्निहिते काले सन्निहिते नहि काले रक्षति दुःखकरणे। दुःखकरणे लेट अस सी द ट्रांसलेशन थोड़ा नीचे लेना वर्शिप गोविंदा वर्शिप गोविंदा वर्शिप गोविंदा ओ फूल the rules of grammar will not save you at the time of your death. Hare Krishna. Just because this is the first shloka, I will sing entire in the tune. Then we will learn part by part, dividing the shloka in 4 parts and join further and learn that way. Okay. First, listen the entire shloka tune without repeating. भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते सम्प्राप्ते सन्निहिते काले नहि रक्षति डुक्रन्करणे भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते. This line, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudamate, this single line will be repeated after each stanza, okay, subsequently also. So now we will learn in the tune the
part by part. All of you repeat after me. Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Bhaja Bhaj Govindam, Govindam, Bhaja Bhaj Govindam, Govindam, Bhaja Govindam, Bhaja Govindam. Bhaja Bhaj Govindam, Govindam, Bhaj Bhaja Govindam, Govindam, Govindam Bhaja Mudamate. Govindam, Govindam, Bhaj Bhaja Mudamate, Mudamate, Govindam Bhaja Mudamate. Govindam, Govindam, Bhaj Bhaja Mudamate, Mudamate, Samprapte sannihite kale. Samprapte Samprapte sannihite Sannihitale, kale, Samprapte sannihite kale. Samprapte Samprapte Sannihite Kale, kale, Only the third part has to be in a higher pitch. Nahi nahi rakshati dokran karane. nahi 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 rakshati Rakshati dokran Dokran karane, Karane, Nahi nahi rakshati dokran karane. nahi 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 Rakshati rakshati Dokran dokran karane, Karane, Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudhamate. bhaje Bhaj govindam, Govindam, Bhaj bhaje Govindam, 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 bhaja mudamate. Mudamate, Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudhamate. Bhaje Bhaj Govindam, govindam, Bhaj Govindam, govindam, Govindam Bhaj bhaja Mudamate, Samprapte sannihite kale nahi nahi rakshati dokran karane. samprapte Samprapte sannihite Sannihite kale, Kale, nahi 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 Rakshati rakshati Dokran Karane, Samprapte sannihite kale nahi nahi rakshati dokran karane. samprapte Samprapte Sannihite Kale, Nahi Nahi Rakshati Dokran Karane, Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudamate. Samprapte sannihite kale nahi nahi rakshati dokran karane. bhaje Bhaj Govindam, Bhaj Govindam, govindam, bhaja Govindam Mudamate, samprapte sannihite kale, Kale, nahi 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 rakshati Dokran Karane, Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudhamate. Samprapte sannihite kale nahi nahi rakshati dokran karane. bhaje Bhaj Govindam, govindam, Bhaj govindam, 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 bhaja Govindam mudamate. Samprapte Sannihite Kale, Nahi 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 rakshati Rakshati Karane. Now, after finishing one stanza, we will just recite this one line that follow me. Bhaja Govindam, Bhaja Govindam, Govindam Bhaja Mudamate. bhaja Bhaj govindam, bhaja Govindam, Bhaj govindam, govindam, bhaja Govindam, Bhaj mudamate. Mudamate. Let us learn the second verse. Moodha Mudha jahi hi Jahi Jahi dhana Dhana
आगम Agama तृष्णां Krishna कुरु Guru सद्बुद्धिं Sadbuddhim मनसि Manasi वितृष्णां Vitrishna यल्लभसे Yallavase निजकर्मोपात्तं Nijakarmopam वित्तं Vidtam तेन Tena विनोदय Vinodaya चित्तम्. Chittam I am reading each word in the meaning so that we will read that like that. Thereafter, I will read the translation and then line by line. Translation bhi dikha dena hai. Mataji. O fool, give up your thirst to amaze wealth. Devote your mind to dispassion and thoughts of the real. Be content with whatever comes to you through actions performed by your own work. Now, part by part, four part. Mooda jahihi dhanagama trishnam Mudahihi Dhanagama kuru sadbuddhim manasi vitrishnam Guru Sadbuddhi Krishna yallabhase nija karmopatam Yallavase vittam tena vinodaya chittam. Vittam Tena Vinodaya Chittam Two lines. Mooda jahihi dhanagama trishnam kuru sadbuddhim manasi vitrishnam. Mudajahi Dhanagama Guru Sadbuddhim Manasi Yallabhase nija karmopatam vittam tena vinodaya chittam. Yallavase Vittam Vinodaya Chittam. Entire shloka. Mooda jahihi dhanagama trishnam kuru sadbuddhim manasi vitrishnam yallabhase nija karmopatam vittam tena vinodaya chittam. Mudajahi Dhanagama Dhanagama Guru Sadbuddhi Manasi Yallabase Nija Karmopatam Vittam Tena Vinodaya Chittam. Now we will sing in the tune part by part, four part. Mooda jahihi dhanagama trishnam Mudajahi Dhanagama Trishnam Mooda jahihi dhanagama trishnam Mudajahi Dhanagama Kuru sadbuddhim manasi vitrishnam Guru Sadbuddhim Manasi Vitrishnam Kuru sadbuddhim manasi vitrishnam Guru Sadbuddhim Manasi Vitrishnam Yallabhase nija karmopatam Yallavase Yallabhase nija karmopatam Yallabhase Vittam tena vinodaya chittam. Vittam Tena Vinodaya Chittam Vittam tena vinodaya chittam. Vittam Tena Vinodaya Chittam Two parts together. Mooda jahihi dhanagama trishnam
कुरु सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णाम् सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णाम् मूढजहिः धनागमतृष्णां कुरु सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णाम् मूढजहिः धनागमतृष्णां कुरु सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णाम् यल्लभसे निजकर्मोपातं वित्तं तेन विनोदय चित्तम् यल्लभसे निजकर्मोपातं वित्तं तेन विनोदय चित्तम् वसे निज कर्मोपातं तेन विनोदय चित्तम् Entire shloka. मूढजहिः धनागमतृष्णां कुरु सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णां यल्लभसे निजकर्मोपातं वित्तं तेन विनोदय चित्तम् कुरु सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णां निज तेन विनोदय चित्तम् One more time. मूढजहिः धनागमतृष्णां कुरु सद्बुद्धिं मनसि वितृष्णां यल्लभसे निजकर्मोपातं वित्तं तेन विनोदय चित्तम् मूढजहिः धनागमतृष्णां कुरु सद्बुद्धिं मनसि लभसे निज कर्मोपातं वित्तं तेन विनोदय भज गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते गोविन्दं भज गोविन्दं गोविन्दं भज मूढमते। वर्ष नंबर 3। अभी ये जो मेन लाइन है वो बाय हार्ट हो जाएगा बार बार बोलने के बाद। नारी तन भर नाभि देशं दृष्ट्वा आगा मोहावेशम् एतन् मांसावसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारं। Let us see the translation. Do not get drowned in delusion, infatuated with passion and lusty desires, by seeing a woman's raised breasts and navel. These are nothing but a modification of flesh and fat and the like. Do not fail to remember this again and again in your mind. Naristhanabhara Nabhi Desham Drishtva Maga Mohavesham Etan Mamsavasadi Vikaram Manasi Vichintaya
వారం వారం మనసి విచింతయ వారం వారం. two part together. नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम. नारी स्तनभर नाभि दृष्ट्वा मागा मोहावेशम्. एतन्मांसवसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारम्. एतन्मांसवसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारम्. पूरा श्लोक. नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम एतन्मांस वसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारम्. नारी स्तनभर दृष्ट्वा मागा मोहावेशम्. Let us learn this in the tune part by part. नारी स्तनभर नाभि देशम नारी स्तनभर नारी स्तनभर नाभि देशम नारी दृष्ट्वा मागा मोहावेशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम एतन्मांसवसादि विकारम् एतन्मांसवसादि विकारम् मनसि विचिन्तय वारं वारम्. मनसि विचिन्तय वारं वारम्. Two part together. नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम एतन्मांसवसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारम्. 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 पूरा श्लोक. नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम एतन्मांसवसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारम्. नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम् एतन्मांसवसादि विकारं मनसि विचिन्तय वारं वारम्. नारी स्तनभर नाभि देशम दृष्ट्वा मागा मोहावेशम एतन्मांसवसादि विकारं
मनसि विचिन्तय वारं वारम् नारी हरिस्तनभरनाभिदेशं दृष्ट्वा माघमोहावेशं किमन्नो सवसाधिविकारं विचिन्तय वारं वारम्. Revision of the shlokas will be done next time. We now repeat Mahamantra after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare. Recording stop. Hare Krishna, we will say